Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Pesa takonzeka kuti tavotera dade abale yanga akuno kunsanje tavutika koma mwaitili nawo ulimbe mwaitili nawo oti mavuto wa ate ulimbe ndikuti mwaitili nawo esintha kuti kuno kunsanje mavuto atu ate. President watu Professor Arthur Peter Mutharika akuziwa kuti mukuvutika ninjala kunombo. Akuziwa kuti sinu kuti akatatu inu akuziwa. Komaso chitukuko chinayima. Angotinamiza. Akunena kuti azinyamula mafuta agali moto kuchokera ku Malaka kufika ku Blantyre aendera kuti azenda pati. Sasa buliji yani railway yangotea konkuja huko. Ndema mjeni railway imeenda Patala. Kunena kuti ndafika kumalo kuno ndipo mmene mwabwerera maunyinji chonchi inetu ndikumva kukoma kuti mwandilandira komanso simunandilandire ndekha mwalandira adati chifukwa ine ndikudzata mbasula zimene adati akukonzerana anthu kuno komanso akonzera Malawi yonse. Andituma kuti nze kufotokozereni zimene akonza zili manifesto iyi ndizolembalemba ndizosaina zikungodikira pa 17 Septembala kuti zigwire ntchito. Mu manifesto iyi ikuyankhula kwa munthu wina aliyense pano. Manifesto iyi kuyankhula kwa azimayi. Manifesto ino ikuyankhula kwa makolo. Manifesto ino ikuyankhula kwa achinyamata, kwa azibambo, kwa mafumu. Ikuyankhula kwa wina aliyense pano. Komanso manifesto iyi ikuloza zimene zichitike m'magawo onse a miyoyo yathu. Choyamba aprofesa ndiwokhudzidwa kunena kuti dziko lino kwagwa njala. Pa nthawi yoyamba tamva kuti anthu akudya nyika komanso osati nyika yokha anthu akukadyanso chitedze chija choyamba chija. Ndipo iwo choyamba anena kuti mu manifesto iyi aonetsetsa kunena kuti munthu wina aliyense m'Malawi muno asakagone ali ndi njala. Akuti tu alibere mkulingo tenda naye kodati
atinamiza akunena kuti ife tikalowa mboma zimene mukujazi zachepa koma mudzikadya katatu. Kwani ndikudya katatu? Adati choyamba akangoti mboma lowu chakudya chipezeka. Chifukatu ife Malawi muno tikuzindikira makamaka kuno kusanje kodi mbuyo mwa Adati akulamulira kunalibe matosefukira kuno, koma kodi anthu amene anakhala affected ndi matosefukira kodi mmagona ndi njala? Simmadya sima, simmadya mpunga, simmapita kukagona muli ndimba zitakhuta. DPP woye, tiyeni tabwezeretse Adati kunena kuti muchati majera nthawi ya Adati tidye magolo titigona tulo osagona ndi nkhawa mabibi kumabwera chifukwa tikuti nanga ndigwira mtengo wanje anawa. Kuti ulendo uno kulima kwathu ndikukolola kwathu sitingopanga zimenezo kuti tidye, koma kulima kupita patsogolo. Akhazikitsa misika adimakicha ipereraso kwina kulikonse titha kunena kuti tidzikafikira chakudya tikagule. Koma izi zikachitika pamene tikulima ndikukolola zoposa zimene tikufuna kudya, zinazo ndikukagulitsa ndikumakagula zotiyendereza mmoyo uno. Komanso Adati anena kuti mu manifesto yathu pamene iwe ngolowa mboma fetereza atsika kwali yese kuti akamufikire. Kodi izi apanga bwanji? Chifukwa iwo mwachangu changu aonetsetsa kuti ndalama zakunja zija zilipo mdziko lino, ndipo katundu asakhale wokwera mtengo koma atsike kuti tonsefe tidzikwaniritsa zosowa zakuthupi. Adati ndikatswiritu wazachuma. Pamene iwo analowa mboma mchaka cha 2014 anapeza kukwera kwa zinthu kulipa 23%, koma iwowo posakhalitsa anatsitsa kudzafika pa 80.62. Ndi chifukwa chake DPP woye, ndi chifukwa chake nthawi yawo fetereza anali pa 18,000 kwacha, osati zalerozi zomagulitsa fetereza pa 180 kwacha. Ndiye nkumati kuti zinthu zonongeke mdziko muno amene tolepherawo akuti pali anthu daladala, akuti daladala akupeza zinthu. Kodi iwowo adatenga ndalama kukagula fetereza kubuchara sanachitire dala kuti fetereza asowe mdziko muno? Nanga kubuchara timakapeza fetereza akuti ayapo pachepa koma tipita
mukhoza mwana moti apite ku famasi akagule mankhwala kuti mzipatala mukhale mankhwala iwo akupita ndi ndalama kukapereka uchipelelezi. DPP oye ndiye manifesto muli zambiri. Dziko lino limapeza ndalama kuchokera ku misonkho 6 trillion kwa chaka, koma ndalama yonseyi imakhala kulilongwe ku Capitol Hill. Koma profesa kuti iwo akukhulupirira anthu a mdziko muno, akukhulupirira anthu a constituency ino kuti ali ndi kothekera kuyendetsa ndalama ndi kumapanga zitukuko zing'ono. Chifukwa cha chimenechi akonza kuti pa 6 trillion ija iwo akuchotsapo 1.2 trillion kwacha ndi kuyigawa mma constituency onse a dziko lino la Malawi. Constituency ina iliyonse pa chaka izilandira 5 billion kwacha. Imeneyi ndiyopangira zitukuko, misewu ing'ono ndi zina zotere. Inu akuno nokha mukadzapatsidwa 5 billion kwacha pa chaka mudzakhala pasi nkunena kuti kodi timange msewu uti. Komanso akuti food for work zija timapanga mbuyomu kumagwira ntchito yomakonza misewu yoti tutiyenda tokha, koma tikakonza nkutilipira kangachepe kameneko timakapeza kena kotithandiza m'nyumbamu. Zimenezitu akhazikitsanso. Komanso azipereka titakhala tikudandaula kuti kulimitu atibondera azimayi akunena kuti constituency ina iliyonse azipereka 100,000 million ya azimayi. Thumba la azimayi timadandaula kuti taduka mabizinesi, timadandaula kuti ngongole ya NIPI sikutifikira, koma profesa aona kunena kuti azimayi aone koyambira. Chifukwa mzimayi ndamene amakhala kuona china chilichonse cha panyumba. Komanso sanalekere pamenepo akuti achinyamata akuganizirani kuti muone chochita, mwakhala mukudandaula za NIPI. Akuti constituency ina iliyonse aprofesa akonzeka kunena kuti azipereka 100 million kwacha kwa achinyamata kuti muyambe poyambira. Komanso achinyamata sipokhapo aziperekanso 50 million kwacha ya zamasewera, zonena kuti muzipanga zamasewera. DPP oye! Komanso profesa madziwa kuti akuti tisampatse munthu nsomba koma timpatse mbedza. Ndi chifukwa chake iwo akunena kuti technical college imene anayamba kuno
bwino kuti anthu aphunzire, akaphunzira imeneyo ndi mbedza yonena kuti apange mabhizinisi, apange zinthu ndi manja awo. Technical manager, technical project manager itsirizika. DPP oye! Komanso aprofesa kuti misewu ikulu amaliza. Panali msewu kunomenana ayamba umene wangokhala zaka 5 osambilidwa, iwo akudzamaliza msewu. Komanso kayendedwe kamavuta, iwo akuti akhazikitsanso sitima yoyenda anthu kuchokera kuno kukafika kumchinji. Enafe mwina sitidapite kukapitolo, posachedwa tidzatha kukwera sitima kukafika kumchinji cha kuZambia uko. DPP oye! Komanso aprofesa kuti nkhawa za makolo, kulira kwa makolo akumva, nkhawa yonena kuti kwadana athuwa akhala osaphunzira chifukwa cha school fees, chifukwa cha examination fees ndi development fund. They are profesa kuti kuyambira standard 1 mpaka kukafika form 4 kulibenso kupereka school fees. DPP oye! Aprofesa kamadagane na kanthu sasintha mawawo. Sadzakuzani kuti mukabereka mwana akupatsani 5,000. Zintchito za manjawo tikuzidziwa, ndiye kumemana abale anga wonse kuti inu mukufuna chitukuko. Chitukuko ndi aprofesa, aprofesa ndi chitukuko. Tikavotera profesa, tikakangona nkhope ya profesa ndi chimanga chinayi, tikatani tikangoti chongo. Tikakangopeza nkhope ya MP yathu ndi chimanga chinayi, tikangoti chongo. Tikakangopeza makansela athu ndi awatu, MP yathu ndi awo, akansela ndi awo. Kodi mukasempa nkhope zawo? Mukakangona nkhope zimenezi pambalipo pali chimanga, akunena kuti inu tikudya kucha kwafika, inu kangoti chongo. Zikomo. Tikufunirani zabwino zonse, khala nokonzekera kuti pa 16 osakadikira kuti ine ndipita mafolokolo. Ayi, akuti kugona pakati nkuyambirira, kungodzuka mamawa akakhaleni asanatsegule numipo. Chikwanje chanu chili m'manja, lero kuli kuchecha tambala, tambala tikumuchecha lero. Tikamukazinga. DPP oye! Zikomo. Maulemu Marwano Dr. Jane Ansa tikulandireni kuno kwa Tendani. Ya Marwano olemekezeka akasaira ainwake yako sikwese ino sakhala wanu ndizofuta zina koma tinyadire kwambiri kuti mafika kuzaona mafumu, kuzaona onse kosikwese ino kuti akudziweni komanso inu mwadziwe. Tinyadire kwambiri kuti programu yanu mwayambira kuno kumwera, munanenesa kuti mufuna mfika kuno kulowa shile kuyambira kumalaka kusanje kuti mwaone anthu anu. Tikuti zikomo kwambiri, maonesa mtima wachikondi, mtima worera. Malo ano ndikufuna ndipemphe amene ayimirira atiye Tendani kuti abwere
kuno atipase malonje. Atiyandikire kusogolo kuno amene ayimira ate athu kuti atipase malonje malo ano. Apita woye! Afumu athu afika malo ano atipase malonje. Ule mwana Dr. Jane Hansa amene muli vice president wa chibanja DPP. Ine malo masinyo chief tengani amene achoka masiku awiri atatu kwa plexion za boma. Malo maiwo ndi mafumu onse amene ali pano. Tikulandireni ndi manja awiri muno Musanje Central. Malandiridwa ndinati chikudo chonse kuti anthu onse amene ali panowa makutu awo ali ndi njala afuna kumva amene mwabwera nawo kuchira. Ine malo maiwo sinyo chief tengani kuframe za kuno zonse pamene tifati mema wanu zowambiri atotengeneza. Apita oye! Mwaulemu kwambiri tili ndionabo Gladys Ganda amene ali pano amene akuyimirira MP malo mwa MP akasayira omwe pamalo pano palibepo ndiye akulandirani pamalo pano malo mwa olemekezeka akasayira olemekezeka. Shalom mwamba. Tadigirani. Digirani. Amene akudziwa kuti analembetsa ndipo pa 16 September akavotera adadi, akavotera Dr. Jane Hansa, akavotera Achihana, tonse a DPP, MP wa DPP, Hansa wa DPP. Shalom mwamba. Apita mkalika woye! Dr. Jane Hansa SC woye! Dr. Chabonda woye! Dr. Mwanamveka woye! Anchacha woye! Asuleman woye! Maika Inja woye! Atwose woye! Nifedose woye! Nanga mafumu watu! Kabla mafumu ambiri! Kufiza kuiboma ili tukutenga ili! Mafumu woye! Ulemu ndibeleke kwa Dr. Jane Hansa SC mai amene muli vice president wa dziko kuyambira pa 17 September pano mai. Ulemu ndibeleke kwa Mwanamveka amene vice president wa kumera. Ulemu ndibeleke kwa Dr. Chabonda amene ali leader of opposition nyumba ya malamulo. Ulemu ndibeleke kwa Nchasha chikulu cha regional governor watu. Ulemu inaso ndibeleke kwa olemekezeka anzanga MP Honorable Sulemani amene mulo Grace Secretary. Ndibeleke so mwangu kwa mainja timu yonse ali John. Nonse ina kwandira ulemu landa ulemu wanu. Mai mwafuna kuno Musanje Central. Kubowo kwake kwa DPP kuno Musanje Central. Zango vuta kuli mwangana uko mai. Ndimafuna muone kuno mkolo mbawo megezeka akasayira. Ndamene akubwelera mboma akukhaso MP pa 17 September pano mai. Kuti kwa chikamaliro akulu wawo amayawo amwalira nchakana pano palibe anakakhali okha ndi adango ndipemba kuti chemwe wanga ndiyimirire mbali naye kwathu kusanjira yanja tikayankhulaso tikafika okha koma mayi patsogolo pathupa pali makhasala anu a DPP amene anyamula mbendera yachimangafolo kuno. Khasala oyamba mayi ndi Elias Mtize Musavodi. Kasa wana wachiwiri mai ndikafumpe doa. Use mai abula echi kwa kwantu. Sana jeshi na shili chonse. Akudziwa kuti pa 17 September pano tikalosa mboma zakuja sipelekedwa zambiri. Ndiye tukupempeni kuti mwauze bwana mukamachita maplani. Kuzabwera directive yoti Nsanje ndi Chikwawa asapelekesha kuja
pakhomo chifukwa anzathuwa akuyang'ana nkhope akumaita kuona kuti ngana uyu anthu atimipi akwasiya kunja osamapatsa chilichonse iyayi mayi china mayi chimene anthu anapempha ndi skulu ya Mpatsa imene akupangidwa primary kalekale anyowandi anaphunzira pa mtengo anaphunzira m'matenti ndiye kuno kumatenti amayi sizikuyenda iyayi kuti muone statistics ya maphunziro akuma ansanje ili kumusi boma ansanje simbachabwera pa maphunziro iyayi facha khanya ma infrastructure ndiye akudziwa kuti akupemphani kuti muyang'ane kaya maphunziro kuno kusanje central kuti mwathandizire kumene koko komanso china mayi chimene andipempha kuti ndikuwuzeni tengani market ona boka sailali pa mpando anamangani tengani market mpaka na pano madzi magetsi kulibe 6 years yonse palibe chachitika pa tengani market mayi china zipatala ma health posts mulibe tikudziwa kuti mapulani a TPP zimenezo zilipo muziyankha mayi chifukwa inu mabwana ndi thumba achiti azitikuko mutapasula kuti kodi thumba mmene mulinjani mayi wanga china magetsi mayi magetsi kungochoka mwini wake amene anabweretsa magetsi Profesa Asapita Mutharika magetsi akumudzi chifukwa adayambitsa program ndi Profesa Asapita Mutharika kungochoka pa mpando magetsi amene naika nthawi imeneja mpaka napano kulosana bwereso iyayi kungochoka kasaila pa mpando magetsi 6 years yonse mayi sanabwera magetsi nali onse iyayi ndi Profesa munthu aleka kapabwera pa mpando magetsi tizotabwera koma mutithandiza kuti muyankha bwanji nkhani imeneyoyo china mayi chimene chikufuna kwambiri mtukula pakhomo mayi adatha kuno kulibenso mtukula pakhomo china muyankhaso akuti anthu kuna mabulu mukani malata cement subsidy palopa kulibeko tingongole timene tikupereka kwa mayi pachaka masiku anowa 20 million anthu osewa akagawa 20 million pachaka yogwira imeneyo anthu osewa achinyamatawo ndi amayi anyamata 10 million amayi 10 million yogwira imeneyi ndi amayi mutambaso kuti Profesa akuti chani pangongole za achinyamata kuno kusanje atikonzera za mtundu wanji Kosasa Development Fund mayi muitambasule tikulandira 200 million kosuyesa yonse utiyesi tikoza 200 million ndama yochepa kwa basi kodi ifati bibi mayi mukutichira bwanji paka Kosasa Development Fund mwamasulira anthuwa ndima wamenewo mayi ndikufuna tukoseni kwambiri ife kusanje takulandirani kwambiri masukani kuno kwanu kumene kuti mudzayambe kuwina mama omwe kuno kusanje ndi chikwawa mayi musadatowe nako iyayo kafukufuku afrobaomita waonetsa kuti chipanja TPP mwatsogoza ndi Profesa ndinu tidzawina panthu hati dali wonse tidzawina tidzateka panthu 99 ndikuti kuswali kuti kulibe kuno iyayi kulibe ndipo amenewo mayi wanga pano masuka atamboza mfundo zanu ife kuno takulandirani zikomo kwambiri Chala mwamba apita woye mayi monjezera constituency imene anthu akuvutika kwambiri ndino chifukwa anthu amene wa ambiri ngati amachita survive tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu